Onya nomosacha anyabiri nyomba. Kama ni mwanaume nisamehe kwa nyumba. Takominyoka kobogoria ebuku otorerete egekuba igoro. Usichukue Biblia na kuibeba kifuani. Obegete kabisa. Umevaa vizuri vile nimefunga tai. Chani ogasete gochia Umejikaza ekanisa. kwenda kanisani. Mokao tori Mke komokwania. wako umsalimii. Bono ogoteba aye Unasema nomokristo. wewe ni Mkristo. Okristo ki? Mkristo gani? Bibilia yateba ng'a nyatogwancha oyomino. Biblia inasema usipompenda mwenzako Naki orakore omwanche Nyasaye utampendaje Mungu oyio otarochi. ambaye humuoni? Naki eke ngoteberia abanto, Ndio maana naambia watu tobasa koba omonto okorama abanto, usiwe mtu wa kutusi watu, ekiagera rituko eri kwarama omonto, maana siku hiyo umetusi mtu kumbe marogoba ngochi gokwa arenge. jioni, kumbe huyu mtu alikuwa anaenda kufa. Ing'o okwandama? Nani ataandamo? Si ni wewe? Ni wewe uliyetoa matusi Siku lio we ndio ulikuwa unasema hayo, ulikuwa arama ukatamuka maneno yaani amang'ana amabi eh, uongee mambo mabaya abanto abange nabo basambire igo eh, watu wengi wamechomwa kwa njia hiyo hiyo, ekiagera amang'ana kwa gwakwanete sababu mambo uliyoyasema akobwatire yamekukamata mwenyewe bono owesi kwebuka eh, tokonyara kominchori koranchekera gokwana unapotamka maneno fikiria kwanza kararengereri rengereria fikiria ekero ogokwana unaposema ring'ana eri ndikobwata neno hilo chunga lisikukamate Get the point. Take a step forward. Wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema ni asante asubuhi ya leo. Umetuamuza vizuri, tumekutana hapa kwa mkutano. Baba wetu, tuongoze na Roho wako Mtakatifu ili tususwe kabisa, neno lako lipate nafasi liingie kabisa, ili lituchenge, kwa maana tunakuongoja mara ya pili ukirudi, tushangilie ili tuimbe wimbo wa Musa na kondoo, twende nyumbani kupumzika. Tusikie na tuongoze katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amina. Ah, ase iga abana ba Nyasaye Hivyo basi watoto wa Mungu, amang'ana twabire tukwegera mambo yale tumekuwa tukijifunza namange ni mengi, lakini nari kugosaba lakini nakuomba hivi obwate nonye na erimo ushike hata kama ni moja, ekiagera amang'ana aya namaya kwa sababu mambo haya ni mazuri, naratokonyire twatenenire ndiyo yametusaidia tukasimama. naki gekogera tobwate oboremu gotenena sindagogi Ndio maana tuko na ujasiri kusimama mbele ili yenu tobatebi ring'ana eri nainwe ili ribakonye tuwaambie neno hili nanyi liwasaidie. ekero orabe omotegereria omuya Utakapokuwa msikizaji nyasaye mzuri, Mungu nagosesenie atakubariki. ring'ana ngokwana rero Neno ninalo nataka ase kuzungumzia siku eng'encho ya leo, chingaki kwa chiaerire sababu muda umeisha ne chitopiki chiatigeire chinyinge Na sana topics- ntasometi e, masomo mengi yamebaki ambayo sijafundisha. bono tiganya bwaterania abere iga Hebu niunganishe moja mbili: obwanchani upendo amo nokwabirana pamoja na msamaha. ebio nabio ntagete Hayo ndio tokwane tunazungumzia siku ya leo. ase iga abana Kwa bomonene hivyo watoto wa Mungu, abanto buna tomenyete ntwanchaini jinsi tunavyoishi tumegundua kwamba hatupendani, lakini nabo togokona goteba ng'a ntomwanchete nyasaye lakini hata hivyo bado tunasema kwamba tunampenda Mungu. kwanyora twanchete baibori Unakuta kwamba hupendi wazazi, kwanyora baibori mbanchete abana babo wazazi hawapendi watoto, nonye ne chiamate nchi hata twancheti majirani hawatupendi, nonya na omokungu na omosacha hata mbanchaini mke na mume hawapendani. lakini nabo togasete Lakini esabari tumekaza safari hii. ring'ana riro Neno liliyoko nokwabirana ni msamaha, ekiagera nyanto maana okwabirana tusiposameheana igoro tekoba eyaito mbingu haitakuwa yetu. bana ba nyasaye Watoto wa Mungu, ntochicha gosari chingaki tusije kupoteza muda. imbiya E, ni vizuri totebe ntomomanyeti nyasaye tuseme hatumjui Mungu, lakini nyatomomanyete nyasaye lakini iwapo tunamjua Mungu goika totware embuga yokwabirana lazima tuwe na tabia ya kusameheana. bono ekero twasabire Sasa tunapoomba ekiara nyasaye gakogoka mono Mungu anafurahi sana kera abanto abamo bamenyete amo wakati baigwanaine watu wanaishi pamoja kwa umoja. etabu ya saburi 133 Zaburi verse mia moja 1 thelathini na tatu aya ya Ah, kwanza ah, 33 verse kwa kwanza 33 aya ya kwanza. eh tuendelee basi Eh, soma. nataka tusome tusikie neno Naam. 133 133 Verse Isa- one. eh, aya ya kwanza. mm. Naam. nasema Ilivyo vyema na kupendeza Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. ndugu wakae pamoja kwa umoja. endelea mama kwa nini unanyamaza Ni kama mafuta mazuri kichwani Mhm. yashukayo ndevuni, eh. ndevu za Haruni Ehe. yashukayo mpaka upindo wa vazi, ma, mavazi yake Eh, kama umande wa Hemoni eh, ushukao milimani pa Zayuni. ehe. Maana Eh, ndiko Bwana alikoamuru baraka, yes naam uzima hata milele. haleluya Amina. uzima Hata Hata milele. milele. bana ba nyasaye Mtoto wa Mungu, nakiere buya ingekuwa vizuri aje nokobokia na okonene furaha kubwa ekero abanto abamo wakati watu wamoja bamenyete amo wanakaa pamoja baigwanaine wakilo- igo wakipatana. yateba iganga amaguta Inasemekana ni kama mafuta aria amaya yale mazuri akonyororoka gochia ase chindero chiaroni yanayotiririka kwa ndevu. bana ba nyasaye Watoto wa Mungu, naki yarenge buya ingekuwa bora ase chifamiri katika jamii zetu tukae na amani tukae na na amani, tukae pamoja tobe amo nobomo nario omonene aratosesenie nobwanchani Nyasaye atosesenie. mbuya more toibore abana naende momenya amo Usizae watoto na msiishi pamoja, tonyore omokungu naende momenya amo usipate mke na msiishi pamoja, tonyore omosacha momenya amo usipate mme na mkose kuishi pamoja. iga amang'ana aywo takoba amaguta nonya Mambo ng'aki hayo hayatakuwa mafuta goika yanayotiririka. tomenye amo Lazima tuishi pamoja kwa umoja, toigwanaine Eh, tukiwa tumeelewana. abana Hata nabatogosera watoto wanapotukosea intwe na abanto abanene sisi ni watu wazima, lasima tobabiri lazima tuwasamehe, tobarete amo tuwalete pamoja, tomenye amo tuishi pamoja, torie amo tule pamoja, abana ba nyasaye watoto wa Mungu. nari torarokwa abana Ndipo b'omonene tunaitwa watoto wa Mungu, bana ba nyasaye watoto wa Mungu. bono bibilia egoteba Biblia inasema, ekobori inauliza ribori erimo swali moja Ah, egetabu yohana katika kitabu cha Yohana sio nchiri lakini yohana ya pili eh, Yohana barua barua ile ya pili eh, second John hapo uanze sura ya ine eh, ochakere inye E, wa wa pili pili wa Yohana nne e, verse ine hapo ndio naanzia Nne, fungu la kwanza. Biblia inasema wapenzi, msiamini kila roho. Ah, ah. Wa pili. wa pili ine Second John Four. second John 4 Four. tebwati eyemo Haina- tebwati mulango wa haina kwanza haina chapter moja mbili Eh, tatu eh, ni hiyo tu iko moja. verse Verse four. ine na ine Eh, Yes, Biblia inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Wacha nione mama. Two, two. Second John umesoma? Second John. Yohana Oh, barua ya haya. pili. Barua. Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako. Tigaga banda nda kora ki- Wacha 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 tu confirm Wacha kutoka nifungue hapa. kwanza ni confirm ili tuende sambamba. Iro lya kabiri lya Yohana. Ere. Ere. Inye. Wacha nifungue 4. Boss, tuendelee. Ndio hii. Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Na sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifata amri zake. Hii ndio ile amri kama mlivyosikia tangu mwanzo, kwamba mwenende katika hiyo. Bana ba Nyasaye, Mtoto wa Mungu, Biblia igegoteba, Biblia inasema nagokire mono, nimefurahi sana ekiagera narorire maana nimeona abanda aba, abana bao watoto wako bagendererete ase ekeene. wakiendelea kwa Iga abana ukweli. ba Nyasaye, Kwa hivyo watoto wa Mungu, ekero torabiamo tunapokuwa pamoja na abana baito pamoja na watoto wetu, igoro igera agoke mbingu itafurahi, ekiagera kwa maana Yohana ekero akorika Yohana anapoandika iga agoteba ng'a narorire buya mono anasema kwamba nimefurahishwa sana ase abana bao kwa watoto wako mogendererete wanavyoendelea ase vizuri ekeene. kwa ukweli. Haleluya. Abana batari kong'aina abaibori. Watoto hawadanganyi wazazi. Bagokwana ekeene. Wanaongea ukweli. Abana batari gotoira ase amateemwa. Watoto hawatupeleki katika majaribu. Erinde naintwe abaibori Ili nasi wazazi tonyare kogoka tuweze kufurahi ase abana aba baito, kwa wao watoto wetu ekiagera bagendererete kwa buya. sababu wanaendelea vizuri. Haleluya. Ekero oranyore abana bao bagendererete buya orarore Utakapokuta bobe. watoto wako watafurahi, utaona vizuri bila shaka. Ekero bagendererete buya, Wanapoendelea eri vizuri nering'ana rikogokia ni Nyasae. jambo linalofurahisha Mungu. Bono ase abanto aba, Sa- Kwa watu hawa sasa egento kero kilichoko ekiagera Bibilia yateba, eh, Biblia imesema omokungu mwanamke nakoboriri na kuuliza ogenderere ase obwanchani amo nainche. uendelee kwa upendo pamoja nami, Ekiagera oko nakwo ogochika. kwa sababu hii ndiyo sheria. Bana ba Nyasae, Watoto wa Mungu, kero toramenye nobwanchani, tutakapoishi kwa upendo nabo yare koba abasacha moraa itakuwa ya kwamba hata wazee wale moborie mko hapa, abang'ina ng'a omokungu nakoboriri, muambie wake zenu kwamba mama na kuuliza togenderere tuendelee ase obwanchani, kwa upendo, nario abana baito baratware ekeene. ndipo watoto wetu watakuwa wenye haki. Basacha mwaboriri moigwete ring'ana eri? Wanaume, mmeuliza jambo hilo? Kera nabo ntaete gokogenda nyomba, Nataka ukienda nyumbani kwako, otebi mokao, ambia mke wako, Bibilia yateba Biblia ilisema omokungu nakoboriri, mwanamke na kuomba togenderere ase obwanchani, tuende kwa upendo, ekiagera oko nakwo kwa ogochika. sababu hili ni agizo. Iga abana ba Nyasaye, Kwa hivyo watoto wa Mungu, onye kore ogochika, kama ni agizo la Mungu, goika togenderere ase obwanchani, lazima tuendelee kwa upendo, ekiagera kwa sababu Bibilia egoteba Biblia inasema ase eabwo abwo ase twarenge eyio eyio eh, hapo baba hapo katika Yohana hiyo wa pili inya isano ibere eh, 4:17 aa 7 second verse 7 eh, eh, Yeah. hiyo ya kwanza ona ya First- kwanza sio First- hapo ya first pili John, first lakini John, Yohana wa kwanza hapo eh, first John eh, ine 4, Seven. 4, 7. eh, 4:7. Yohana barua wa kwanza 4:7. Naam. eh. Wapenzi na mupendane, Eh, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, yes na kila apendaye amezaliwa na Mungu, amina naye anamjua Mungu. Bana ba Nyasaye, Watoto wa Mungu, togenderere nobwanchani, tuendelee kuishi kwa upendo. oyo ore ime yobwanchani, Aliye ndani ya upendo, oyo nere omomanyire huyo ndiye Nyasaye. amemjua Mungu. Onye togwancha Kama hutakubali, toraba ime ya Nyasaye, hujakuwa ndani ya Mungu, ekiagera oyo ambataine na kwa Nyasaye, sababu anayeambatana na Mungu goika nche oyo omwabo, lazima mpende mwenzake. togenderere nobwanchani, Tuendelee na upendo huu, ekiagera okuna kwogochika kwa maana ni Nyasaye agizo la Mungu. ase iga abana Kwa bamonene, hivyo watoto wa Mungu, intona kong'ainereria tusiendelee ing'a kudanganyana ya nong'anchete kwamba tunapendana. kogonkwania Unanisalimu, igo okonyunyunta, unanihug, lakini oborimo bosa, lakini uongo mtupu. aniongechete ime Kumbe yomoyo unanichukia ogo, ndani ya moyo wako. Nyasaye tagogwanchera. Mungu hata kuruhusu. Inyanche buna nde igo, Nipende jinsi onye nilivyo. nomosacha anyanche buna Kama nde ni igo, mwanaume nipende nilivyo, ekiagera naye kwa kwanywomete, sababu mimi ndili ulinioa, wewe nainche ulioa, nkoigwere buna nami omokungu, nikutii kama mke wako, ekiagera naye kwa kwandetete. sababu ni wewe ulinioa. Abana batoigwere buna abaibori, Watoto watutii kama wazazi, obwanchani bomente kasenka, upendo uongezeka katika nyumba ekero yetu. toikaransete tokona gotera ogotera, Tunapoketi na kuimba nyimbo, ekiagera kwa sababu yaani enyomba nobwanchani. eh, nyumba inahitaji upendo. Aleluya. Bono muna kogaragaria emeremo na chinsagara, Eh, sasa Ing'ang'a mnakuja kunja midomo ntwanchaine. yenu na kwamba abanto tunapendana. bagocha banyora Watu atoetaine, wanapokuja wanagundua kwamba tu- bakayanyarekana hatupendani. ntori gokwana Mpaka no nyomba, inawezekana hata kwa nyumba hatuongei, intorikoragera amo, hatukuli pamoja. mokungu akoirire omosacha Mwanamke obokima anapelekea mwanaume nere chakula kule, oragerera naye chokoni, anakulia jikoni. omosacha achikoboraga yo omokungu oyo Mwanaume agenda anashangaa huyu mwanamke ameenda wapi? otakong'a Si amache, unipe maji ya kunywa? oranya obokima bokong'enta omonto, Hata na sasa kama una chakula indi agocha koira omonwe orakorange, ataita saa ngapi huko jikoni? toragera amo, Tule pamoja, neba nobokima nechinyeni Ata- chikorokwe esukuma, hata kama ni ugali na sukuma wiki. ekero obwanchani boro, Wakati kuna upendo, endagera iga egwansa. chakula kinakuwa kitamu. Aleluya. Bono obekere omogaka endagera Sasa chiaye. unawekea mzee chakula pale, Omogaka oyo riria akagete ng'a ne kabichi okare koriera, mzee anafikiri wewe unakulia sukuma huko kumbe kwa nyumba, gwakaranga rige naye kumbe nkoriera umekaranga ore yai chokoni. unakulia kule jikoni. Beka ebinto erera, Weka vitu peupe, beka ebinto emesa, lete vitu vyote kwa meza, Tokonyora na esuguma tobwatane ere Kama eyio. ni sukuma wiki tule hiyo, Tokonyora na amagena tobwatane kama ni ere ayio. mayai tukamate pamoja. Inche nonya na abana bane nabakaneti, Mimi hata watoto wangu niliwakataza, mokoragera ase ang'e ase hamwezi ntarochi. kula mahali mimi sioni, Ekiagera mosakoragerera chokoni, maana mkikulia kule jikoni gose enyomba eri mokamenyete, ama pale ambapo mnaishi nyumba tofauti, nabo oranyore oyomo taiyo. inawezekana mmoja hayuko. Ekiagera goika moegererane, E, lazima tusomane. morue montebie oborimo. E, mnaweza kujipanga huko Mokoragera emesa mlidanganya. iga, Lazima tukule wote Twasaba. pamoja, tuombe pamoja, mwagenda korara. ndio mwende kulala. Onye tari bo, Kama sio hivyo, oyo okonyorwa anayechelewa amanye e- e- ese yaye teiyo. aj- ajue share yake haiko, Mambia araria obooro. atakula kiporo asubuhi, Ekiagera nararire, kwa sababu mimi nimelala. omwana ache gontura, Mtoto atakujaje kuniamsha mimi mzazi? nomosacha one aragontura. Ma- ma- Bwana yangu aniamshe na mtoto aniamshe usiku? Hapana, Haiwezekani. etokoragera Tunakula pamoja, Agende kulala. Ndio, aende Kama kulala. sivyo- kama sio hivyo, ere tiga atare wacha naende atembee, arare enchara alale naende njaa, mambi nkomuomania eh, na kesho bado nitamgombanisha. abaibori Wazazi takobarinia ntiga abana tiga baragerera eh, esaiga msikue rahisi rahisi ati watoto wakulie abo oranyore babwate abaiseke obairire Inawezekana obokima wako na watu wengine kule, ng'aki orakora omanye utajuaje? chekero nare gokinia abana bane Wakati nilikuwa nakuza watoto ase wangu, eng'encho kwa nabanchete sababu nilikuwa nawapenda, nabagacherete enyomba ee niliwajengea nyumba ndio, lakini ngatebia omogaka lakini nikaambia mzee, emirango yaime tobase kobeka usiweke milango ya ndani, ni mlango tu mmoja wa kuingia. ekiagere omorango oyo oyomo baete basieke Huu mmoja wakiingia ndani, bakoigora wakifungia. bagosoka wanapofungua na wakitoka, inche ngochekinde na mimi naenda kucheka, ndore ng'aki amang'ana are nione mambo yako vipi, ndetera omogaka niletee mzee report, abana bamanya gokina nomorembe ndipo watoto wakue kwa amani. mwana nabo arakong'aine Mtoto onywomete anaweza kare kare kukudanganya, kumbe alioa kitambo. noakonya koira obokima saiga Huwa anapeleka chakula kwa nyumba yao hiyo. omoiseke oyani noyonka Huo msichana kumbe ni wa nyumbani huko. ogosareria omwana oyo chingaki Una, anaharibia mtoto maisha yake. kaba omonto ore macho Kuwa, na, kuwa mtu ameona mbele. aleluya tokomanya ore na amamocho Tukipata ana ndio makosa tumwelekeshe basi tumwelekeze, tomwabire tumsamehe, achake buya aanze vyema. bana ba nyasaye Mtoto wa Mungu, bibilia nokwabe muna ejinya baba omong'ina Biblia inaongelea mambo ya ekebungo emerongo msamaha. ebere Eh, soma hiyo nne aya ya ishirini. Yohana barua wa kwanza nne ona ona hapo ishirini. Je, Naam. Biblia inasema eh, mtu akisema nampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni muongo. yes Kwa Endelea. maana asiyempenda ndugu yake Aha, ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. bana ba nyasaye Watoto wa Mungu, tokora kwerembesa busa eh, tunajidanganya hapa bure. monene gagoteba Mungu anasema naki orakora gokwana utakuwaje ukisema ng'a nomwanchete oyo ati omino unampenda mwenzako? amaene pi Ukweli ni kwamba naende komogechete eh, na umemdharau, umemchukia. igo mbobe sana Ni vibaya sana. buna bana abakristo Wakristo ntogwenereti gochukiana hatustahili ekiagera intwe kuchukiana nomogaso bwense kwa sababu sisi ni nuru ya abantu ulimwengu. bagosoma korwa Watu asitore wanatusoma sisi. rinda tubasa kongechia Chunga na usiniudhi inche ndende timbasa gokogecha nami nisikuudhi, erinde ring'ana ria ili nyasaye neno la Mungu rigende ense engima liweze kusambaa abantu dunia batebe yote, kweli aba watu n'abakristo waseme ukweli, hawa ni Wakristo. manya nanyora omonto Nilipata mtu ogokwani omonto onde banto akisalimia barenge mwingine, bane walikuwa wanne, oyo atuinga tiarenge adui yao walikuwa katikati ya huyo mtu. jabana ona amanyete Mimi sikuwa najua, agankwani nkarambura akanisalimia, nikanyosha mkono, nkanyora okare goetani oyo kakuta anapita huyu mwingine, naende agakwani oyo akasalimia yule naende watatu, agakwani oyo akasalimia wanne. amaene Kweli, etwakorete korwa abu tulipomaliza kutoka hapo, ngatiga ng'a bono tindi kogenda andos nilisema sitaenda bono popote, nkogenda bwa omonto oria ekiagera noyo lazima ominto niende kwa huyu mtu kwa sababu ni agenda ndugu. ntebi niki gekogera Aniambie ni kwa nini aliruka huyu Ah, inki hakumsalimu. gekogera atuma oyo Kwa nini aliruka huyu hakumsalimia? agantebi ng'a omong'ina Akaniambia, mama, nochaka kong'eresa hata korwa bono ukianza kunieleza kuanzia sasa, omosacha ori kwarora huyo mwanaume uliyemwona, tiga ngotebi acha nikwambie, anyorete omwana one alipata mtoto wangu, eng'ombe yachire bwoye ng'ombe imeingia shambani kwake, akamuaka akamgonga goika bono mwana one tanagocha fahamu mpaka mtoto wangu hata leo hajarudisha fahamu. tingwancha komokwana Sitanyosha mkono igoro kumsalimu, toraumerana tutakutana mbinguni. amaene ntagete ngotebi Acha nikwambie, igoro tari onyoko mbinguni si kwa mama yako. Ekeene inche nkogotebia, Nakwambia ukweli, igoro nase ang'ao pi. Mbingu ni mahali tofauti. Amariko iga agoteba, Maandishi yanasema okogechana gwensi inse akogotiga. kuchukiana yote itaishia duniani. Ng'ai rende ogocha korwa ogende igoro? Utapitia wapi uende mbinguni? Nonya are komoaka akwe, tiga Hata kama amwabere. amegonga angemgonga amuue, bado angemsamehe Ekiagera tu, okwabera neng'encho nembuya kwa Nyasae. sababu msamaha ndiyo tabia ya Mungu. Moigwete? Mnasikia? Ntoigwanaine? Tunapatana? Nonya nabana kwaya muna mwikara Hata ata. nyinyi wanakuwa jinsi mlivyo hivi. Mbaro motari gokwana Inawezekana ninde. kuna wale hamsalimiani, Morochaine namaiso. mnaangaliana tu macho kwa macho, Lakini nobwegasete bosia. lakini umejikasa hapa mbele, Ogotera kabisa. unaimba kabisa, Mbinguni tutaingia. mbinguni tutaingia. Mbinguni tutaingia. Yes. Tukiwa, yani tukiwa mashujaa. Eh, Yaani togechete abande intwe na amashujaa. tunachukiana wengine alafu tunajiita Togochigotera mashujaa. tota tunatembea kifua mbele. Tunalinga sababu Yesu ni mshindi. Ulimwengu wote sangilieni. Yes. Bwana Yesu ni mshindi. Ni kweli. Bwana Yeke ene. Yesu ni mshindi kweli. Kama akiwa mshindi lazima usamee Eh, wengine. ikabwabere. Ekiagera we unatembea kifua mbele. Haleluya. Gaki nabagechi bana. Bana ba Nyasaye tukiimba kifua mbele lazima tusamee wenzetu. Hiyo ndio lugha yake, hiyo ndio embwa yaje. Hiyo ndio tabia ya Yesu, tusameheane. Bana ba Nyasaye. Mtoto wa Mungu, Onya nomosacha nyabiri nyumba. kama ni mwanaume nisamehe kwa nyumba. Takominyoka kobogoria ebuku otorerete egekuba igoro. Usichukue Biblia na kuibeba kifuani. Obegete kabisa. Umevaa vizuri vile nimefunga tai. Chani ogasete gochia Umejikaza ekanisa. kwenda kanisani. Mokao tori Mke komokwania. wako umsalimii. Bono ogoteba aye ni Unasema omokristo. wewe ni Mkristo. Okristo ki? Mkristo gani? Bibilia yateba ng'a nyatogwancha oyo mino. Biblia inasema usipompenda mwenzako Naki orakora omwanche Nyasaye. utampendaje Mungu Oyo otarochi. ambaye humuoni? Bana ba Nyasaye. Watoto wa Mungu, Abatorochaine wale ambao tunaonana, tokwananie. tusalimiane, Totebanie. tuambiane, Ense ye dunia nkoerere. hii inaisha, Nense ye na gekoera. dunia inapoisha Twaikire komanya. iwe tumepata Ng'ai tuna abana ba ukweli ya kwamba Nyasaye. sisi ni watoto wa Mungu. Onya tori abana ba Kama Nyasaye sisi ni watoto wa Mungu, lazima twaberane. lazima tusameheane. Obwanchani nyabore ime yawe ase monyanche. Kama kuna upendo ndani yako, lazima unipende. Bantu mbare abagechi. Kuna watu wanajua kuchukia, Bantu mbare ekanisa abagechi. kuna watu kanisani wanajua kuchukia, Banareti konachera abande ebina. wanafanya maamuzi juu ya wenzao. Tiangotebi. Wacha nikwambie, Aria okonacha. yale unaamulia Naro mwenzako oracha konacherwa. ndio utakatiwa. Matayo saba Katika fungo Mathayo 7 moja. fungu la kwanza Ono totebi ng'a ogasete esabari. tunakaza safari. Yale unahukumu ndio utakuja kuhukumiwa mwenyewe. Nkarora omonto onde okondoka omorogi. Niliona mama fulani ananiita mchawi, Ekero ejo omanyete tindikobisa. mimi huwa sifichi. Akang'acha kabisa. Akanisingizia Na kabisa. omwana oyi ninche namosomete. Na huyo mtoto mimi ndio nilikuwa nimempeleka shule, Kamokorie university. akamaliza chuo kikuu, Akagenda chidini echi chikona gwaka akaenda chinkobi. hizi dini zinazopigapiga makofi Akagenda maatano ochire sana ucharuoni. akaenda upande wa Wajaluo huko kwamba hizo dini ziko huko sana. Akagenda agasoa edini eyo. Akaingia hiyo dini, Akanyora omoiseke okoria university. akapata msichana amemaliza chuo kikuu. Ani omoiseke oyo nabwate endwari. Kumbe huyo msichana ana, ni mgonjwa. Momura oyo tachete Huyo komanya. kijana hakujua, Konya tararikwa alikuwa hajaajiriwa, iga arenge Nairobi ekebarua. alikuwa Nairobi akifanyafanya vibarua, Agachaka korwara. akaanza kuwa mgonjwa. Mama omwabo akabisa pi. Mama yake naye akaficha. Kere esimi egwakwa. Simu ilipopigwa Nya tore komo tukiwa na yeye, akominyoka ochi gokwanera ari. alikuwa anatoroka anaenda mbali kuongelea Mwisho wake moelioye, mwana oyo agakwama. huyu mtoto akakwama Ekiagera mbari kogenda nyagitari. kwa sababu hawaendi hospitali. Ebagoteba ng'a nyagitari Wanasema ya kwamba hospitali Yeso nere omonyagitari omonene haina maana, Yesu ndiye daktari bono mkuu, bakaniri mbari gochi kwa hivyo nyagitari. hawaendi hospitali. Akabera abwo Akawa pale, manyinga akamoerera damu ikamwishia, amache akamoerera maji yakamwishia, akabekwa egari akawekwa kwa gari n'abasani na wa marafiki. marafiki zake Agacha marogoba. Akaletwa huku nyumbani Maambi jioni. gongokama Asubuhi ekegora as- kiane, asubuhi napokamua ng'ombe wangu mama omwabo ogocha. mama yake akaja Ekiagera namanyete ng'a ninche obokonyi. Maana anajua kwamba usaidizi uko kwangu. Agantebia Dominic nachete. Kaniambia Dominic alirudi nyumbani. Ng'aki bono? Fanyeje? Ng'a iga arwarete bobe. Eh, kwamba yeye Tari ni mgonjwa. koimoka, Haamuki, tari gokorora, hakohoi. Kama bwango nkabeka amabere aria. Nikakamua ng'ombe haraka nikaweka maziwa. Nkaminyoka nkarangeria omomura one omwalimu. Kakimbia nikaita kijana wangu mwalimu. Agacha nkamotebia togende. Kaja nikamwambia twende. Ekiagera onye omogaka osokire. Kwa sababu mzee alikuwa ametoka. Ekero twaika oo, Tulipofika pale, ase oborangeti obo ebiseti, pale alipokuwa amejifunika ogokaga blanketi, gen- monto tari ime. unafikiri kwamba hakuna mtu kwa kitanda. Ekiagera konyoreire, Maana alikuwa amekonda ameisha. bono nono okondora tari kondora. Hata kuniona anioni. Mara moja ngasoka isiko, Nikatoka nje, ngaka esimi, kapiga simu. omwana o tata moke nabwate egari. Mtoto wa ndugu yangu aka- ako na Nkamotebi gari. ninchu buna ore igo. Kamwambia njoo saa hii. Basi akairwa nyagitari, Mtoto huyo akapelekwa hospitali kijana aiga huyo bosongo. eh, pale Kisii. Abana ba Nyasaye, Watoto wa Mungu, momura oria one agaitwe chindoe, yule kijana wangu alipigwa makofi sana. akabori gukonya ng'a imobegete Akiulizwa, omwana oyo. mbona mlikuwa mmewacha huyu mgonjwa nyumbani? Agateba konya taiyo, Akasema hakuwa hapa. konya nomwalimu are gochia aria Ah, Ni Nairobi. mwalimu alikuwa kule Bono Nairobi. intwe ntomanyeti, Sisi hatukujua. maragoba bachete, Aliletwa jana jioni. bagachaka komopima, Wakaanza kumpima. bakanyora ne HIV, eh, kwerende HIV eyio. Wakapata ako HIV positive. Basi bono bagachaka komorwaria. Wakaanza kumtibu. Kumbe Kumbe nere onachete ekina yeye ndiye alikuwa amekata kauli. agateba tinkonyuntatere Akasema sitameza ekiagera madawa. ekanisa yane teri Kwa sababu konyuntatere kanisa langu aliniruhusu inche kumeza nogosaba madawa. gweka Mimi ni maombi tu mpaka nkungosaba mpaka nife nikiomba. amaene bakwete Na kweli alikufa. kero twamo akare mochari Wakati alikuwa mochari, inche bono onyigwete chinduru mimi nilisikia nduru. ekiagera abana bane bamoirete na omogaka Ni Maana wakati huo mzee ndio wamempeleka tata na- abaiseke bomong'ina oyio wasichana wa huyo mama. onyandirie abanto bakogecha abanto kanga ninche Kama kungekuwa na watu wa kuchukia watu ingekuwa ni mimi. jani agacha Alikuja agoteba rioka ng'a gaki anasema kwamba gaki, aye kwabwate abamura wewe batano uko na vijana watano, aye nkware goita mbona oyomo hukuua wako mmoja? erinde ontigere oyo Uniachie huyu. Naki kware koigwa kware koba nare Ungejisikiaje? nkarera Nililia, lakini nkamanya lakini nikajua nabo omonto akorera eformula teyokore eh, hakuna formula ya kuomboleza. Bageni bonsi bare gocha ninche nare kobahost Wageni wote waliokuwa wakija, mimi ndio nilikuwa nawakaribisha mpaka amatanga akaera mpaka matanga yakaisha, mpaka abanto bakabura mong'ina ki oyo mpaka watu wakashangaa, huyu mama anakaaje? indamuga naende nchio Natusiwa hivi na niende kwa hiyo naende boma ndue endagera na yane nipeane chakula changu. nimanyete nyasaye oria ore ime Mimi yane najua Mungu aliye ndani nainche yangu, omonyene ninyemanyete mimi mwenyewe najijua. inkamanya ng'a aya namang'ana ya obosi Nikajua haya ni mambo ya upuzi aya nkoera are ase erieta ria na Yesu yataisha kwa jina la Yesu. kende nkeri kiabete Hakuna kitu kilifanyika. amaene nyasaye agankonya Mungu alinisaidia ingatwara oboremu nikawa na ujasiri, abanto abwo nkabatiga nikawacha wale watu omotienyi oyomo mwezi mmoja. ntari gotachona inche buna Nilikuwa omonto siendi huko sasa, lakini ngotebia omogaka lakini nilikuwa tobabere naambia mzee tuwasamehe. bono mwisho wake Eh, omweri oye nkanyora omoibori ogocha nikapata mzazi anakuja kwangu, orio okweretwe omwana oria yule ambaye mtoto wake alikufa, agantebia ng'a Joyce akaniambia Joyce, tobasa koigwa bobe kongecha tafadhali usinichukie. Abanto bantebeti Ni watu waliniambia enachiete oboragori ya kwamba nilienda kwa kwa waganga waganga. Basi abanto wapiga bari ramli. bagantebia Wale watu wakaniambia mokungu taiyo omweng'e iga omonetu si kuna mwanamke mfupi hivi mpana hivi mnono naende osaragire na amechanjwa naende obwate enyenya na ako na mwanya Gaki wa nonyora obokong'u togenda ase abaragori jameni, hata ukipata ugonjwa usi, Bono ukipata shida usiende munagocha kwa wapiga ramli. Alipokuja iga aigwete bobe alikuwa anajisikia vibaya ekiagera amanyete inche nomorogi kwa sababu anajua enyenya ni nera mimi, mimi ndio niko na mwanya. Lakini akacha kugundua siku moja Akacha konyora rituko erimo ing'a timbwati kwamba ogosara gwe chimboto sijachanjwa. Akanyora moibori omwabo Akapata kwamba ni mke obwate mwenza ogosara wa gwe mkewe chimboto ndio wako na hiyo amo chanjo nenyenya pamoja na mwanya. Bagakorera n'emirimo Walifanyiana kazi sawa sawa, Bagaitana. walipigana vizuri. Richibu naende ngachikobakonya ne Jawabu serikali mwisho tena ikawa ni mimi naenda kuwasaidia, kero omokungu oria omonene kwa sababu mke mke iga mwenza atagete mkubwa goita omokungu oria alikuwa anataka kummaliza huyo mwenzake. Lakini nkagenda Lakini nilipoenda nomogaka, pamoja na mzee, tokabagayana, tuliwaongelesha, tokabatebi kabe nomorembe. tukawaambia muwe na Omwana amani. onye ochire ochire. Kama mtoto amekufa, Amang'ana amekufa. aya mokoenda oboragori, Haya mambo ya kwenda kwa waganga iga ararete obogechi. yatalete chuki kubwa. Into ogokwana ni mirere na mirere, Hatutasalimiana milele na milele, ekiagera nkonya kogenda more gotebigwa amang'ana. maana pale mna bado mnaambiwa maneno ya uongo. Abanto abwo bagacha bagatiga ekanisa eyio, Hawa watu waliacha hiyo kanisa bagacha ekanisa ya SDA. wakarudi kanisa ya Kiadventista. Korwa erio Tangu wakati huo miaka yarire kumi na moja miaka 11 sasa tore nomorembe ase tunaishi efamilia kwa amani na jamii, bana ba Nyasaye. watoto wa Mungu. Ani chitini nchire Kumbe kuna dini chikorete emechando ase zinaleta enka shida katika boma za watu. chikorete ogokongonisa yani Zinaleta bakorete amang'ana kugonganisha. moetane Eh, wanaleta mambo ya kupitana. bang'ina tagwancha kona kogenda Kina amaragori mama msipendelee sana kwenda takona kwa kogenda uganga. chitini echi chikoro kung'a Wacheni kwenda chitini kwa dini hizo zingine, chiamache madini za maji, ng'amba bwate omoika ati wako na roho. bono buna nkorandiga Sasa vile nahubiri hivi, oyo nomoese mbwate kwa nini nini niko naye? Omoese mbwate gose nomoika Niko na mwese hapo oyo tari moika. omoika nche okongendia Si niko na roho huyo. banto bateng'a SDA ebwate omoese Watu wanasema ati SDA iko na mwese inaitwaje? Halo? Aina aina roho Aina. Eh. Yaani kanisa ya SDA wanasema haina nguvu haina roho Eh, ya kwamba hatuna roho. Omoika noro tobwate Roho ndio tunayo. Ekiagera kemo omonto ore moyo Maana mtu aliye iga abwate hai emeika ibere ana roho aina mbili. Oyo omoyo setani Moja ya shetani, oyo omoyo Nyasaye moja ya Mungu. Genda ororekero mogoetaine moko mokuomana Angalia wakati mnagombana na mtu omoika oyo mogoteba motebi mono mwingine, namwambia ongeza maneno machungu, teba tusi yeye, motebie mwambie. omoika onde ochicha Roho mwingine anakuja tiga anakwambia wacha, irana tulia, genda oikaranse enda kaa chini, genda oikaranse nenda ukae chini. Oyu noro omoika o Nyasaye Hiyo ndio roho wa Mungu. Ameika eye tari ime Hiyo hizo roho ziko ndani yetu, lakini abantu bagotanga ntobwati moika alafu watu wanasema kwamba hatuna roho. Ancho oyo omino Mpende mwenzako. Eyateba iga Amesema hivi Mathayo 7 verse Mathayo 1. 7:1. Mama rudia tena. Rudia kusoma mami. Biblia inasema msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Moiwete. Mnasikia hiyo? Igegwapimire ta abantu naye nakio urapimire. Kile utapimia mwenzako ndicho utakachopimiwa. Mnakwagambĩtie abandi naye gũikũga Vile ndĩ. ulipeleka wengine kufanyiwa kesi, pia wewe Onye utafanyiwa kwabĩrĩte kesi. abandi naye gũika bwabĩrĩ. Kama ulisamehe watu, wewe pia utasamehewa. Haleluya. Yaani gaki nkĩ ũtari kwabĩra? Kwa nini wewe usamehe? Nonye omonto okourete ploti. Hata kama mtu alikunyang'anya shamba. Ploti ne yense eye. Shamba ni vitu ya dunia hii. Acha hiyo. Achana naye. Nyasaye ngokobangale. Mungu atakupanga. Obwakourete ile ploti ulinyang'anywa. Nkoiborora omwana. Utazaa mtoto. Agore chieka isano. Anunue eka 10. Haleluya. Nyasaye nkoirani ari gose tari koirani? Mungu anarudisha. Inki uko na gopishera? Kwa nini unasumbuka? Inki uko na ko yaani ongechete busaiko. Unanichukia tu bure. Gokorora nkogenderera biya. Ukiona ninaendelea, Wateba nkwerorani. Unasema naringa. Naye genderera biya bwera. Wewe naye si uendelee na wewe uringe. Takorora mang'ana maya gokujaruka mabi. Usione mambo mazuri na kuyaita mabaya. Gokorora abana bane barikirwe. Ukiona watoto wangu wameajiriwa. Kwangecha pi. Unanichukia kabisa. Yaani utari gonkwana. Hata salamu hutaki kunipa. Inki gaki nagokorera. Nimekufanyia nini? Abana ko bako baki bako barikwa. Watoto sasa kuajiriwa. Gose ne chinga kichabo cha Si wakati wao ikomorisi. umefika. Gose ne chinga kichabo cha ikomoa. Si ni wakati wao umefika. Nabo ninkirinde gaki nkore kugutuomera. Mbona roho inakudunda dunda? Inki nkore kuguchandira. Kwa nini unasumbuka? Abera abantu ba mimi. Samea watu wa Mungu. Yaani egetabu kia Ayubu ya Kongo kia. Kitabu cha Ayubu kinanifurahisha Inka sana. incheri bagana ariko gecha omonto. Mimi badala ya kuchukia Mbona mtu, akonye tababura kabagatera. Nilisaidia wajane sana mpaka Ngakonya wakaimba. chitakana. Nikasaidia Chiri wa chitabwata abaise. orphans wale hawakuwa na baba zao. Erinda amaseseni gwabo. Baraka zao Aganchichera. zikanirudia mimi. Nkyo tanchera amaseseni Kwa gwachi. nini usipende baraka wewe? Yaani omogaka. Mzee. Uliosemeiri. Ulio na, una, ambaye wanatutegemea. Utatageti gukwana mukama muroho. Hutaki kusalimia mke wa kijana. Yaani okomarora bune gwa siondo. Unamuona kama kitu bure. Okomorora buna emenace. Unamuona kama tatizo. Tiga ngotebi. Wacha nikwambie. Mogaka igo toiborete tore amo. Tumezaa Omong'ina igo toiborete kutusiwa. tore amo. Eh, mama tumezaa Onya kutusiwa. tokoramuria ori Kama, toiboreti. kama hutatusiwa hujazaa. Onya tokogechwa igo toiboreti. Kama hutaudhiwa huna watoto. Amang'ana ayio nigo are ase efamiri. Mambo hayo lazima Oanche yatapatikana katika mbwancha. familia, upende usipende. Goika onyore omwana oiborete okogechete. Lazima upate mtoto mmoja ambaye umezaa anakuchukia. Onya kobwata abana batano, Kama uko na watoto watano, batato nabo bagokwanga pi, watatu wanaweza kukataa, babere bache asore. labda wawili Mwanya wakupende. korora gose Umeona mwanya hiyo? korora. Lakini tari obaiborete, Lakini si ni wewe uliozaa wote lakini bakwangire na pi. wamekukataa. Bono naye gokomwanga, Sasa wewe naye utawakataa? inche tinkwanga mwana one. Mimi siwezi kataa mtoto wangu. Abe abang'e gose tang'a. Anipe asinipe ni Inche- wangu, Inche nitampenda. nomonto omoke nkorigia. Mimi ni mtu ambaye bado natafuta. Inche nkomokwani, Mimi nitamsalimu, akire anyamaze gose aitabe. ama aitike, Ekiagera kwa sababu inche timbwati gento ime yaye. mimi sina chochote ndani yangu. Bono nki abana baito motari gotokwania. Watoto wetu, kwa nini hamtusalimii? Okonyora omwana omonene Unapata mtu mkubwa tu onywomire ameoa yanta agokwani baibori ama mama. ameolewa, hawezi salimia wazazi Iga wake. agoetobegete amokono Anapita omobuko. amepiga mkono kwa mfuko agwekondori eh, anajisukuma efamiri ime eh, ndani ya familia. inche nyoko Na mimi nakoiborete mama yako niliyekuzaa, totageti gonsaliute hutaki kuniwevu hata kuniwevu, totageti gontebia chambo hutaki kusema ujambo. tiga ngokani Wacha nikukataze, ari nigo ogosimeka unapotea, unapanda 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 eh, ukuche kuvuna utakuja kuvuna hiyo ekiagera engaki yogoika yokogesa Eh, wakati wa Nekorete mavuno ki? utakapofika ma, eh, wakati wa kuvuna upo engaka yokogesa nekorete ki eh, huo wakati wa naye mavuno abare upo. okoibora Wewe nao utakaozaa naborobu nabo barabike vivyo hivyo ndio watakufanyia ndio wata yani bagotara eh, watakuwa wanatembea kwa naende maringo barobu baraba babe na mono watakuwa saiti wabaya zaidi kuliko, wa, kuliko wale eri wengine. chingaki echi nikio orakora Utafanya nini wakati huo? fanya ima Temango fanya ima eh, koromoki bana ba nyasaye watoto wa Mungu, ngaki eye nembe hizi ni nyakati mbaya. togecha abaibori bawe Usichukie wazazi wako nonya bare buna bare hata wakiwa jinsi walivyo. Susana ikumi na emo Susana 11 kebungo 17 aya ya 17 goteba mama inasema mama, mama nere mama mama ndio mama ondererete kwana amagega boronge nechingoba chiamarara aliyenichunga vizuri. hiyo ni Susana 11 Eh, fungu la kumi na hiyo saba ipatikani katika vitabu mlivyo navyo. Eh, ni kitabu cha Susana hiyo. Susana 20 verse 1 Eh, 20 aya ya kwanza nasema tata ntata inasema baba ni baba. okoringa nkundi gucha nyumba komagoko sara nyumba Anakuja kumi, anapoingia kwa nyumba inakuwa furaha. bana ba nyasaye Watoto wa Mungu, tobasa kogecha iso okoiborete usichukie baba yako aliyekuzaa, tobasa kogecha nyoko okoiborete usichukie mama yako aliyekuzaa. ekiagera abwo nabwo barakwane ring'ana Maana asore hawa ndio wanaweza tamka neno juu nering'ana eri yako. bakwanire nari rikoba Watakalotamka juu yako ndilo litafanyika. bagaka Wazee, tekoragereria abana msi amang'ana gwakwanete korwa omonwa oo eh, msilaani watoto wenu. narajia arabe Yatakayotoka kinywani mwako ndiyo yatakayofanyika. Ah, omorandia ah, ah, ah. Ah, eh, emereng'anio Kitabu cha Mithali Proverb, I mean, eh, Proverbs eh, 6 verse 2 6 aya ya pili. eh, nasema nini? Mithali sura ya 6 aya ya pili. Inasemaje msomaji? 6 Eh, Aya ya pili. aya ya pili Naam. nasema Biblia inasema eh, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, eh, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa mwanangu, eh, fanya hivi eh. ukajiokoe. Bana ba Nyasaye Watoto wa Mungu, mang'ana gwakwanete mambo uliyoyasema abeire omotego asore yamekuwa mtego kwako, naende akobwatire buna tena oboreba yamekukamata. naki eke ngoteberia abanto Ndio maana naambia watu tobasa koba omonto okorama abanto usiwe mtu wa kutusi watu, ekiagera rituko eri kwarama omonto maana siku hiyo umetusi mtu kumbe maragoba ngochi gokwarenge jioni, kumbe huyu mtu alikuwa anaenda kufa. ing'o okwandama Nani ataandamo? Si ni wewe? Ni wewe uliyetoa matusi. Si ulio we ndio ulikuwa unasema. Ayo ulikuwa arama. Ukatamuka maneno yaani amang'ana amabi. Eh, uongee mambo mabaya. Abanto abange nabo basambirwe igo. Eh, watu wengi wamechomwa kwa njia hiyo hiyo. Ekiagera amang'ana Kwa gwakwanete sababu mambo uliyoyasema akobwatire. yamekukamata mwenyewe. Bono owesi kwebuka. Eh, tokonyara kominchori. Koranche ekero ogokwana, Unapotamka maneno, fikiria kwanza. kararengereria. Rengereria. Fikiria. Ekero ogokwana, Unaposema ring'ana eri ndikobwata. neno hilo chunga lisikukamate. Nonya na abaibori, Hata wazazi. ng'a omwana okogoseire. Ati mtoto Bono amekukosea. ominyoka orute chirong'i inse. Unakimbia ati unatoa longi. Osoe goteba Ati una- ati Nyasaye, unaanza kusema Mungu. omwana oyo aombogane. Huyu Mungu, huyu kijana afanye nini? Aombokane. Atangatange. Atangatange. Mang'ana aria gwakwanete korwa ase omonwa Yale oo, mambo yaliyotoka kinywani mwako naro ayio ayio ayio. ndio hayo hayo yatamkamata, Ekiagera nkwaigete gokwana. kwa sababu yalitoka kinywani mwako. Nonya ekero mokorigereria, Unapoangalia eh, ekero Kaini aitete oyomwabo. Kain alipomuua ndugu yake Abeli, Nyasaye gakomobori Mungu alipokuwa akimuuliza ng'ai oyomino are, wapi ndugu yako, iga agoteba ng'a inche obegete nkomorende. alimuuliza kwani mimi ni mlinzi juu ya ndugu yangu? Abana ba Nyasaye, Watoto wa Mungu, nokora kende gionsi ogokora Nyasaye igoro nakote lolote ufanyalo Mungu anaona. toragereria omogaka abana babo. Usijaribu kulaani watoto wako, Tomochanie wewe mzee. ekiagera aye nise bw'abanto. Usijaribu kwa sababu wewe ni baba wa watu. Ekiagera Bibilia egoteba Biblia inasema ogoseseni iso nkore ne chinguru. baraka ya baba ina nguvu. Kero gosoma omochakano mwanso Ukisoma kitabu cha 49 verse Mwanzo, 26. Mwanzo 49:26. Hii anasema nini hapo mama? Someni tusikie. Abanto bagokang'a baibori bare obosaigo. Watu wengine hufikiri kwamba wazazi wako tu pale. Baibori mbari bosaigo. Wazazi hawako tu pale, Igo bare neng'enchene. wako pale kwa sababu ya maana kubwa Na sana. baibori igo bare eng'enchene nase abana Na babo. wazazi ni wa maana sana kwa watoto Igo wao. moigweka mokoragereria Kwa abana. hivyo usisikike ukitusi Teba mtoto. mama. Fungu la ngapi? 26, 26. 49, 26. Biblia inasema Mm. Eh, hiyo ni Mwanzo 49:26. eh Naam. bana. Nafsi zote waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri Eyi nereri. Mochakano 49. Mwanzo 49 mama. 49:26. Yes. Wacha kunitanganya, someni Sorry, sorry, vizuri. sorry, sorry, sorry. Eh. Eh, ni Mwanzo Ni 49. baraka ya baba yako Mm. Eh. imepita mipaka Bana ba Nyasaye, Watoto wa Baraka Mungu. ya, mil, ya milima anza ya vizuri, hawasikii. Msomaji Ni anza, baraka. enda pole pole. Enda Tulia, pole pole tulia. tusikizane. Haya, anza kusoma. Anza sasa. tena, anza tena. mibaraka ya baba yako Ah, ah, angalia Biblia, wacha kutuangalia. angalia mibaraka ya baba yako Eh, imepita mibaraka ya milima ya kale ehe. Naam. vitu vinavyotamanika vya milima vya milele Eh, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu eh. juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Haleluya. Amen. Amina. Bana ba Nyasaye. Watoto wa Mungu, Enare gogotebia ase egencho chinsa chierire. nataka nikwambie kwa sababu muda umeisha, Togecha iso, usimchukie baba yako, togese nyoko, usimchukie mama yako. omokurere maiso marore. Eh, um, um, ufanye nini? Mama ntagete osome ekebungo ngokorera abwo. Luka 6 Soma verse Luka 27. 6 6:27. 6:27. Igo goseseni gwa iso nkore ne chingo. Baraka ya baba yako ina nguvu na Nochio uwezo otware chigari mkubwa. notware amali. Hata uwe na mali kiasi gani, Nochio ogendere ndege. hata uwe unatembea kwa ndege, Tata ntata. mzazi ni mzazi. Muna nabatebi Susana eri. E, kama vile nilikwambia katika Susana hiyo. Bana ba Nyasaye. Watoto wa Kwana Mungu. mama. Sema eh 6 verse 27. 6:27 Eh. Luka, Naam. Biblia inasema Mm. lakini nawaambia ninyi Mm. mnao mnaosikia wapendeni adui zenu Eh, Mm. watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi yes. wabarikieni wale ambao wawalaani Eh. waombeeni wale ambao wawaonea ninyi Bana ba Nyasaye. Watoto wa Mungu, Bagechito basabiri. Wanaotuchukia Banto tuwaombee, bande batatageti tobe buya, wengine hawataki tukae vizuri, tobasabiri, sisi tuwaombee, ekiagera aba kwa sababu ni maadui yetu. wao ni maadui wetu. Ntobasa kobaragereria, Tusiwalaani, tobasabiri, tuwaombee, tobasesenie, tuwabariki, erinde naintwe Nyasaye ili atosesenie. nasi Mungu atubariki. Haleluya. 37 hapo nimalizie. Eh, aya 37. Hiyo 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 6 verse 37. Naam. Verse 37 Biblia inasema msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Bana ba Nyasaye notigera abwo. Eh, achia hapo Yote watoto wa Mungu, batugambia usihukumu naye tukugambigwa. nawe hutahukumiwa. Bana ba Nyasaye Watoto wa Mungu, tagwancha kunachira abantu bande msipende kina. kuhukumu watu Muna bana bang'ina muna kama litebubi. sasa kina mama Mukuna kung'acha abaiseke kanisa. munasingizia wasichana Nga kanisani Nyasaye nkoba. hati yake ya Mungu Yaani aruseti oborito life life. ati alitoa mimba life life, Agafurash. ati aliflash Haki. na ni kusingizia, Namaene nkwarenga asare gofurasi. hata haukuwa pale, Nkwarenga asare gofurasi. haukuwa pale. Amang'ana y'obumi norokorete. Mambo ya uvumi ndio mmeshikilia, Naruko na gosoera abana bande. hiyo ndio unachukiza kwa watoto wa wengine. Tiga Nyasaye biekagambia Wacha abantu. Mungu peke yake ahukumu, Tiga Nyasaye bieka. mwachie Mungu hukumu, Ekiagera oyore igoro namanya. kwa sababu aliye juu anajua. Takona kongecha. Wacha kunichukia Ase ekabichi yane mbwate magomba. kwa mboga zangu, kabeji ambayo nimepanda, Ase enderema yane. kwa nderema yangu ambayo nimepanda, Ongechete ng'a nakorinete. unanichukia eti nilikunyima. Aye inki ogokora bwo. Kwa nini wewe? Kwani wewe usipanda Koruma yako mpaka marogoba. asubuhi mpaka jioni? Enderema ogosimeka ewiki engima. Nderema kwani unapanda wiki mzima? Gose igo okobeta etageka eyemo. Unaduka tu pale mara moja. Abana nogocha koira chimioro igoro Hapa ng'anki. sasa ndio utaninulia mapua juu kunichukia. Tiga amang'ana aywo. Wacha. Tigera ebinto biane. Waniachie vitu Naye yangu. kora ebinto biao. Fanya vyako pia. Takona kongamba chinchera. Wacha kunisengenya sengenya. Ng'a rero iga amenyete buya. Ati leo anaishi vizuri. Ng'aki gwatagete ime. Kwani ulitaka niishi aje? Ekero nachandegete no Wakati twarenge nilikuwa naye. nateseka tulikuwa na wewe. Ekero nanyorire bono Wakati nkiokombori. nimepata kwa nini unasikia Intige mbaya? ndagira ase Tena ritara na Yesu. mimi nikule vitu yangu. Mwana nabaseni ase Mungu ritara Yesu. awabariki. Tunaomba, tunaomba, tunaomba. Baba mtakatifu, Mungu wetu, tunazidi kulihimidi jina lako kwa sababu ya ukuu wako. Hakika umeonekana katika mkutano huu kupitia kwa watumishi wako. Neno hili la mafunzo katika nyumba zetu hakika limeingia ndani ya mioyo ya watu wako. Yule ambaye amesikia, Mungu Baba msaidie aweze kutenda sawasawa na neno lako. Yule ambaye hajasikia, umpe nafasi wakati mwingine asikie, ili tuwe na furaha, amani na upendo katika nyumba zetu. Amina. Endelea kwa pamoja nasi na hata vipindi vilivyosalia siku nzima, tukiomba katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Amina. Mungu awabariki nyote. Asante sana. Get the point. Take a step forward.